Jejehin Beli. Rayuané bes manis. Titiang kunyit. Beli lakar ngemé bedudu. Ada, ada lah ya. Iya. Kang keyboard aja, cang ke begini kecil, boy. Nah, nah, jeblek, leng megening, cingin. Goyang penuh lumut kebosanan. Beli masih manusia. Aing ring mangku manca désa. Tapi malam berbahagia ini, malam berbahagia niki dalam rangka memperingati Hari Kemerdekaan bersama PLN Bali, kita akan menghibur semeton sareng sami, menyanyikan lagu Bali, menyanyikan artis Bali saking Bali. Oh iya, Bali nggih. Sebuah lagu saking Komang Widi Widian. Tapi Komang. Nggih. Ketut. Ini pidan kan dia dah. Iya, bungut sih mengganti marado. Iya, dah. Ketut. Oh, sebuah lagu saking Ketut Widi Widian. Dia kejar bungutnya Ketut Widai Widayana. Ketut Widai Widian. Ketut tuh munyi cai. Ketut tuh munyi nih. Ketut Widi Widiana. Ketut Widi Widian. Ada treble, bungutnya double. Oh, Ketut double Widi Widian. Ada. Bungut sih double. Bungutnya double ada. Ketut Widi Widiana. Sebuah lagu saking Ketut Widi Widian. Dengan judul? Apa judulnya? Yang gending ya? Cang. Tunggu biang cang tak kono. Wih, Widi Widian, dia liung lah nih. Oh iya, iya, liung lah gending. Nah. Aneh-aneh ngetok goncang SMP. Iya, iya, iya. Angin tulungin ja tiang. Bolas tuh mengeneng tuh. Dalam nasi masuk angin tuh. Sesapai butai. Ada apa kuno tuh? Yén umpamai iluh sekar nedeng mekar. Kasetnya subuh banyak. Adi ayo cipta déwa. Biar makelo, jadi belum makelo kuno. Nah, baru lah. Oh, ini gini, ini, nah. Ini gitu. Iya kan? Ini Widi Widiana, oh. Oh. Boya ja Beli, tusing bisa ngerayu. Jejehin Beli, rayuané bes manis. Boya ja Beli, tusing bisa romantis. Jejehin Beli, adi bisa klepek-klepek. Ayo. Sing apal to, Ci? Cici. Luwung ke presi bungut, Ci, mesti sing apal, su. Ini kéngkén. Ini hit, ini baru pasti bahasa. Ilem macelep. Sing, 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 sing. Sabun silo. Ada pada kang sabun silo. Stop ya, Baduh. Sing, sing. Judulnya formalin. Apa? Formalin. Iki, formalin sing. Formalin. Formalin. For. Pro. For. Pro. Sing, sing. Loh, Ci. Ya. Sing duduk, Ci. Formalin. Formalin. Sekarang kamu sila kebus. Iki mana? Por. Oh. Sila kebus. Bungut ci ané betén tampih menék ané duur tagal tuun gitu. Por. Kenyang kemudian. Ini sebuah lagu saking Ketut Widi Widiana dengan judul Formalin Siklu. Nunas tepuk tangannya. Akhirnya rame, Mas, ya. Ya rame, ya suwet kok. Oke, semua udah, oke, semua. Masih bisa begitu, tengil. Ayo, gimana, kan? Sabun silo. Uli ibi tusing mayas. Iya. Hidup belai. Ah, hidup belai. Iya. Hidup beli penuh noda. Halo. Halo. Kopi manis selo. Lo. Pahit sajan idup beli lo. Terang bulan selo. Satu saja. Mah hitung nih. Petang dedet jalan idup beli. Kita rasa yang beli. Sepanjang ketemu ilu. Obeng. Obeng ada di bengkel, katanya. Power bank. Power bank, sing lo. Ngatrup sajan idup beli lo. Sudah gembira, sing lo. Ini kelekut tuh, nih. Amat ganti kena beli lo. Lo. Gigi yang kunyit, sing lo. Beli lakar ngambil bedudu. Ada, ini layah sekan masang. Maro. Ubaden hatin beli deh. Ane pidan matatu. Ilo ane nyidang madingan. Beli meh luwungan. Ilonya lebang. Cicing, cuy. Au ilonya lebang beli ane nunggingan gitu. Nah, dia udah ngomong gitu, jok anyang-anyang. Eh, jangan yang ini, nih. Jok lagu nih, luwung. Timpal apa kene, biar beli ada timpal kucing. Iya. Yang kucing banyak, kene mau. Masih beli apa sing? Timpal opak, timpal. Eh, si beli apa sing? Nah. Coba beli nengil lah. Nah, nah. Timpal makene bini opak. Sing tinggal kerja. Sama makene tuh opak. Eh, ci beli apa sing? Ci beli apa sing? Nah, beli, beli. Beli nengil lah, suwun. Nah, nah. Mana? Oh, ci mending, ci mending. Oh, timpal. Aja nyoba aja timpal. Iya. Sama makene. Eh, nya amah semut itu ya. Siap, siap. Eh, ayo, ayo, ayo. Ini mau beli. Aja. Timpal kamu gending dulu, Pak. Omong apa juga, Pak? Setrum aja nggak sih, eh? Nah, nah. Anjing gending, anjing. Nah, Cina gending. Ini jauh, Pak. Iya. Kan keyboard aja, aja, kamu gending, gending, boy. Nah, nah. Itu, yo, aja, itu, yo. Nah, nah, nah. Nah, ini, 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 ini. Buat lagi, Benci. Buka pikir tiba-tiba lagi. Jadi, itu, yo, bungut sih siapa, nih? Coba ini kita. Eh, bawa sih ngomong, nih. Aduh. Ngening si barang juga ya, ini bungut sih ada bedanya. Nah, wajib pasang bedé, nih. Bang, bener-bener, Pak. Nah, ci, ci, ono ngil, Pak, ci, eh. Saya begini. Nah, nah, nah. Iya, mau begini. Nanti pada cang begini, bino, Pak. Siap. Nah. Ya, bikin begini, Pak, Pak. Eh, kadang ci cang TK, kadang ci, eh. Iya, Pak, tuh, tuh. Pak, Pak. Ci nengil, eh. Hah? Kok kasih bayaran? Iya, bayaran. Orang udah kan jebles, leng mageneng, gini. Eh, kles, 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 lano, weh. Lano, kles. Weh, lano, kles. Aduh. Eh. Eh, Pak, tadi ban gedé, ke sumbangan apa gedé, naik? Uang nambah daya, kanan sini. Weh, Pak Madé Arya, uang di rumah PLN. Lagi masih kanos enak ati weh. Aduh, lah ati iki. Apa ratu? Niki gardune. Tengil menang cangkem gini. Ulang, ulang. Oyong malu, jero mangku wénten masalah. Adi pereragan ngelih. Penganak. Ben zaman penonton gitu. Semangat ragane tuh. Baremu pemilik hati yang tak pernah ku miliki. sadua dajan umah kena setrum kéné, tuané mati nah. Cuma kena setrum kaya aja. Ci, nang gedé, meh. Sama nih. Apa, Mas, memang sekan. Gini apa? Gini lagu apa? Bali, Bali, nah, Bali. Lagu pop, lagu pop, lagu pop. Barat. Bali, Bali. Bali. Bali, rock. Slow. Rock, siot. Oke. Siot tadi. Oke, terima kasih sahabat-sahabat gua yang ada di PLN, gua ngucapin terima kasih. Gua akan bawakan satu buah lagu yang agak ngerok-ngerok gimana gitu. Ya, satu buah lagu dari Ngerok-ngerok gimana? Emang masuk angin ngerok-ngerok? Sih, memang musik gaul. Lagu rock dari Nano Biru dengan judul Manusia Setengah Panak Déwa. Sing ngerok pulas nih. Ngerok magending. Oh, gending, ngerok dah. Lah, lah, lah. Lah, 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 selamat, selamat. Liwat, liwat. Hah? Liwat, Bang. Ada sing tepuk nih liwat. Gending liwat. Oh, gending liwat. Mana? Ulang, Pok. Mémé, bisa kelemah cak nih. Ada jaga balé ninggalin sabang bapa dadiné. Igus, apa kalih mai dini sing nrima beduda. Sasa angkihan beli ninggalin sabang mémé dadiné. Igus, tiang nak ngalih mantu nanging tusing ané carego. Wahé Presiden kami yang baru, engkau harus dengar suara ini. Suara yang keluar dari dalam goa, goa yang penuh lumut kebosanan. Beli masih manusia bisa beli. Inggih, ring mangku manca désa. Mangda mabubul rika ring sisi kaja kangin. Mangkin murwa daksina. Inggih, durus, durus. Inggih, ayam. Sing ujan dah. Ada kukul kan? Ada konslet sanji. Eh, dija di kukul. Entung, entit di dija. Entit kan ada dija gedé entit. Kul-kul majoh-johang moyong entung entit. Ci ngaé-ngaé tuh. Makanya ini sebuah pembelajaran untuk kita bersama. Betul. Ini raga masih sebagai masyarakat. Masyarakat. Mungkin jalan jadi ada informasi cara gini dari PLN. Ya. Raga sebagai masyarakat harus tetap ané madan mencari informasi. Mencari informasi. Apa buin jadi boleh dimudahkan. Dimudahkan. Dengan ané madan Mobile PLN. Mobile PLN. Mobile PLN. Iraga ngidang ningali informasi lewat HP. HP, nah, ada, orang ané madan ada Twitter, ada kontak. Facebook. Facebook. Ada juga website daripada Website. PLN. Nah, jadi tentunya ini kerjaan madan peran serta masyarakat untuk ikut bersama. Bersama. Mengetahui, sinerginya mengontrol adalah kéngkén kinerja dari PLN. Bar bersinergi adalah pemerintah dengan masyarakat. Masyarakat. Untuk mewujudkan kualitas hidup yang lebih baik. Betul. Dan ini ada stand informasi, silakan kunjungi pang sing ke pameran tidong-tidong, tetapi melihat informasi yang ada dan menyampaikan kepada para sahabat yang lain. Karena memang tujuan dari pemerintah bagaimana pameran pembangunan ini ada adalah memberikan informasi pang ten milah bin ngalih, jeg riki begenah besik. Apa ada tentang anu tentara, pendidikan mobil. Ada. Ada. Ekonomi. Ekonomi. Ada. Teknologi, teknologi, ya. Win, karena penyelenggaranya adalah Dinas Infokom. Ah, Infokom jadi arah tugasé. Nih, yang ini pentingnya nih, makanya semua bersinergi. Bersinergi. Jadi nak acara liu. Setelah ragu akan tampil artis asli nih. Iya. Iwan Fals. Oh, Iwan Fals main. Main jadi jam 11 tampil. Berapa lagu ya? Satu lagu. Apa judul? Bongkar. Maksudnya? Bongkar peson. Ya, kita mengucapkan terima kasih kepada PLN Wilayah Bali atas support yang luar biasa. Betul. Kepada masyarakat Bali sareng sami, Bapak Kepala Dinas, semua atas atensi dan perhatian yang luar biasa. Dan informasi ini harus kita bangun dan bangun dan bangun seperti keharapan kami. Kalau tidak, biar sinar ini, mari kita turun ke banjar-banjar. Yang siapa? Ya, siapkan anggaran juga dari sekarang. Ya, masalah budget nantilah kita ngomong, jangan sekarang gitu. Yang itu masalah itu nomor dua. Jangan itu bicarakan. Ya, tolong dikondisikan aja, Pak. Nyakitin bungut. Pak, mau kita. Makanya jadi raga mengucapkan banyak terima kasih kepada PLN dan seluruh masyarakat yang telah hadir pada kesempatan ini. Mari silakan untuk berkunjung ke stand-stand yang ada. Kita cari informasi untuk menjadikan kita masyarakat yang lebih cerdas di Bali ini. Ya, terutama menuju era globalisasi ini. Betul. Betul, harus besok ada seminar. Nah, besok seminar. 0.4, 4 titik, kan? Subsidi 0.4.0. Kalau di bidang teknologi itu 4.0. Besok seminarnya. Nah, besok seminarnya. Makanya raga harus hadir juga. Betul. Pang maan ya raga informasi. Informasi yang benar. Sing raga info anu maluan teknologi teko otak raga sing nangkep. Betul, betul. Makanya jadi lan, pada udah apa jadi ngalih raga stand-stand. Jadi itu dulunya nih. Lagi raga dan sami unik di dalam sekadar ya. Menawi wénten iwang atur pelaksanaan tiang kala titiang atur ya. Titiang sakit kodong mas, titiang tombel. Titiang sekap. Titiang sogel. Bersama PLN Bali dan juga Kominfo Nusur pamit melarang atur parama santi. Om Santi, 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 Om. Semua.